КӀал кквей буго, диналъул вацал, гьеб рия гъорлъе бачине бищун захӀматаб жоха. Щай-щайгуни кӀал кквей, цогидал гӀибадатал, как балин къуллу ворхулев вихьула, Къуръан цӀалугуни цӀалдолев вихьула, цоги хӀижабалин хӀижабулев вихьула, садакъа тӀолев вихьула. КӀал ккун вугони чи вихьулар. КӀал ккун вугонани чи, кӀал ккун букӀин чияс тӀаде балагьун лъаларо. Гъоб буго хӀал, чияс бугеб состояние, хӀал буго гъоб, гъобда гъорлъе рия бачине бажаруларо. Амма махщел гӀола нилъер, гьелдеги гъорлъе рия бачинеха. Щибин абунани, цинги бицун букӀараб, гьанжеги бицун бугеб, инсан ругьунлъун вуго жакъа, щивасул руго, цинги догбо интернет какунги кколеб буха, какичӀо рес гьечӀо, унти бугелъул гӀамлъун, жинца гьабулеб буго жо бахъулеб буго. Цинги цӀакъ гьеб рияалде сверизабулеб. Рамазаналъул мурад, салафус-салихӀунаца гьабулеб лъикӀал, цинги нилъер умумуца гьабулеб букӀаралъул мурад борчӀизабулеб. Жоло свер ккола, цинги кинабниги жинца гьабулеб бугеблъун бугеб жо бахъи. Гьари буго, диналъул вацалги яцалги, къай гьеб Рамазаналъе гордо. Щивас гӀибадат гьабе Аллагьасда цебе, Аллагьасе. Гьединго гьоболлъухъ чи ахӀиги какараб букӀинищха? КӀал ккурав чиясе кӀал кквен кьеги какараб гьечӀоха. Къалъаралса нахъе бахъиги кколеб бугелъул, бахъулагун, чиги гьобол ахӀизин абун, къалъаралса нахъе гӀемер-гӀемераб квенги, столги хӀадурлаго, бахъулагун унеб буго къо, гъолъи къайи босулаго, квенги босулаго унеб буго къо, кӀури чӀухӀараб стол бахъизе кколелъул. Гьанже ахӀула дол гьалбалги, гӀодор чӀола, бахъула, лъола роликал, рабула, гьанже таравихӀги баларо, щола къаси кьизе заман. Гьеле Рамазаналъул тӀамулеб къагӀида, рияалъ нилъ тӀамулеб къагӀида гьеб гьабизе. Ифтарги цӀакъ жо буго, диналъул вацал. Цинги ва кӀал ккурав чи кваназавизеги лъикӀаб буго. Гьеб халкъалда цебе гуро гьабизе кколеб, гьеб ккола нилъецаго гьабизе. Гьеб гьабизе ккола салафаца гьабулеб букӀараб къагӀидалда. Гьелцинги гьеб цин гьабулеб жо рияалде кколареб хӀалалда. ЦӀакъ, цебе цӀакъ гӀалимзабаца цӀакъ бицунан рияалъул, гьанже бищун рияалъул цӀура заманалда бицинчӀищ хутӀулеб бугин лъаларо. Кутакалда нилъ хӀинкъизе ккараб, нилъеца гьабулебщинаб гӀибадат хвезабулеб жо ккола рия. Гьеб рия квешаб тушман буго нилъер. Гьелцинги Рамазаналъ доца гьалбалги ахӀе, заманги холареб, цинги гӀадатияб, гьоркьохъеб, цинги квенги гьабе, умумуца шаргӀалъ бицунеб ифтар, кӀал ккурав чиясе кӀал кваназавил абурлъун бугеб жо, дуцаги кваналеб, цинги цо дагьаб дуца кваналеса лъикӀаб гьоболасеги лъолеб жо буго, доб дуниял хвезабулеб жо гуро, тӀубараб цинги кино бахъулеб жо гьеб гуро.